Ratu, Ida Dané sareng sami sané banget kusumayang titiang. Rauh iriki prasida atur titiang. Titiang saking Sekaa Genjek, Kadong Iseng, Désa Seraya Barat, Kecamatan Karangasem, Kabupaten Karangasem. Prasida ngaturang sesolahan gegenjekan. Menawi té wénten nénten manut ring kayun ring arsa Ida Dané sareng sami, mangdané sida lédang ngampurayang. Kirang langkung amlapura, kirang langkung ngagem krena sinampura, maka panguntaning atur. Sineb titiang sesolahané sané mangkin antuk nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om. Bapak Ibu hadirin pencinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama Reka Sedana Pagelaran Genjek Pramentari dari Sekaa Genjek Kadong Iseng, Banjar Dinas Bungkulan, Desa Seraya Barat, Kecamatan Karangasem, Kabupaten Karangasem. Terima kasih kami ucapkan atas perhatiannya dan akhirnya acara kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om.